Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung chini Bru jati manang wo khe ye keha bakhan ongmaimo, ba chini Bru jati ni khe ye keha khupor kaham ye chung salai mai ou. Abo khe tma hing khe, chung chini mma ni kau je sa ye tongmo Kaubru, bo Kaubru kau no pho taoh le chini All India Mother Tongue ni list wo khuisoing yagmo rao no chung nai ye nuhmai ou. Bo nrao taoh wo sapa wo nai ye nuh tong khna, taoh ang nrao no phnuh ye ri nai, boro wo chini Kaubru pho je mother tongue, India wo je mother tongue language tongmo, aboro ni bsing yo taoh wo boro census wo 2022-23 ni census wo boro wo India sorkar ni ching yo khe boro wo mmung kasoing ri yag ha chini Kaubru pho. Boro nrao nai nuh khna, bo ong ha mother tongue language, bo mother tongue language ni bsing yo bo code number ri yagmo tong ou. Boro nai di, code number 1 wo khe Assamese, 3 yo khe Bengali, 4 wo khe Chakma, abo dei khe janja ni code number tong ou, keha mother tongue ni ba sasaoh ni language ni baoh panda wo khe ye. Khe chini Kaubru khe tola thaoh wo chung nailai nai, jang tola wo phaikhlai ha sing khe, bo tola thaoh wo nrao nai nuh khna 342 code number ba coding number, bo 342 boro wo khe Reang hing ye soi ye tong yag ou. Khe bo Reang hing ye mungha soi ye tong yag khou, language wo Kaubru, actually Kaubru se ong le ong nai, arpho Reang hing ye chini jati ni mmung no se soi ye tong yag ou. Arpho basun jora pho chung bari khe khakchang naima ni kau se, tma hing khe jaha mmung kayamo slái le taoh wo le Reang hing jora pho kaha ba, chini Kaubru je chung kau mung phamo, abo ni mmung se boro exact spelling ongphi ya kho pho Reang hing ye jora kamo jora pho chung bari khe khakchang ye chung bakhan maimo se. Khe bo je Reang Kaubru hingmo rao le, boro le chung waiha boro sorkar ni ching yo accept khe pai ha sing khe, boro no le chung yakgu wo pho snam ye lamai nai hing ye abo rao no le asa khe ou, abo iso wo pho. Khe abo dei no tre tre jati ni pho boro gbangma tongpai ou, nai di boro 341 wo khe Kokborok, bo Kokborok tong ou, actually Kokborok se ong khna bo, Kokborok ma bo pah ha spelling mistake khe pai tong ou, khe Kokborok. Khe abo ni 343 yo khe Tripuri hing ye tongphi ou. Bo Tripuri hingmo le tma sbo ni kau ong thanng ha, bo le ang confuse ong ye tong ha, nrao le sbo ni kau hing ye bo no yachaoh nai, nrao comments khe ye sa ye khnari di. Tripuri hingmo le actually taoh wo jora keha ni pho kau khe le wang khe le kroi khou. Bo Tripuri hing khe, bo le sbo ni kau ong ha, bo le siya ong ye thanng ha, tma hing khe, chini Jamatia, Debbarma, akhe tre Koloi, Murasing, boro pho pah se Kokborok sa ou. Himba arpho bo 343 yo khe Tripuri hing ye tre keha kau baihkhlai ye thanngmo. Bo le sbo ni baoh panda wo khe ye mmung khuisoing yag mi ong ha, ba buktui jati ni baoh panda wo khe mmung khuisoing yag mi ong ha, abo ang boro srai khe silamai ya, nrao je sinai rao, nrao comments dei khe ye ang no siri di. Khe tini ni video le bo no, bo je chini mma ni kau boro wo je coding list wo kláisoing ye, census wo kláisoing ye, boro mmung khuisoing yagmo. Abo mma ni khupor no nrao no pho joto no siri ni hing ye bo video sisa snam se. Nrao bo khupor no khna ye nrao ni janja ni bkha wo pho nrao khakchang ye ma tong yag ou nung hing ye ang asa khe ou. Khe tre nrao le nrao ni bkha wo le tma tma choung ye tong, nrao ni je khakchangmo kau, abo rao pho nrao comments dei khe sa ye khnari di. Khe bo no nrao taoh waiha kama khe nai nai di, boro wo sbo sbo ni list tong, bo nai di, nrao nai nuh khna, boro nrao srai srai khe nai ye sningmai nai hing ye ang asa khe ou. Boro wo sbo sbo ni kau boro khuisoing ye tong yag, boro nrao nai nuhmai nai. Khe bo joto suh rao khe ong ha tini ni video ni topic, khe chung chihmalai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.